Rekstur Akureyrarbæjar er þungur, halli síðasta árs var 1,6 milljarðar króna. Ásthildur Sturludóttir bæjarstjóri segir að slíkur rekstur gangi ekki til lengdar, draga verður útgjöldum og auka tekjurnar. En hvaða leiðir eru í athugun? Ásthildur Sturludóttir er gestur í Landsbyggðinni. Ástildur, ég hallinn hátti 2 milljarðar króna, það getur varla talist við unandi. Nei, það ekki við unandi og ég sagði það á bæjarstjórnarfundi að þetta gengi ekki svona áfram. En það eru þá væntanlega til 2 leiðir til þess að ég rétta þetta allt saman af. Það er að auka tekjur eða draga saman. Já, það þarf eiginlega hvort tveggja að fara saman, að auka tekjurnar og lækka kostnað. Það verður þó að segjast eins og er að hallinn var ekki alveg jafn mikill og við gerum ráð fyrir, en hann er samt mjög mikill, en við gerum ráð fyrir 1,8 milljörðum í halla, en það endaði í 1,6 milljörðum, sem er náttúrulega heilmikið. En að samaskapu í okkur stekjurnar á þessu ári, með við það sem við gerum ráð fyrir, en jú, vissulega, það þarf að huga frekar aðhaldi. Í skýringum bæjarins þegar ársreikningunum var gefin út, ég þá var COVID nefnt til sögunar sem var svona eins stór breyta í þessu. Hvaða útgjaldaliðir eru það sem að svona, hleypa þessu svona rosalega upp? Það er náttúrulega snýr fyrst og fremst að velferðarþjónustunni. Við þurftum að manna vaktir með öðrum hætti heldur en venjulega og við þurftum að hafa aðskildar vaktir. Þannig að það kostaði meira í mönnun og skýrlega náttúrulega, það kostar heilmikið. Sömu leiðis í slökkuliðinu þá þurftum við að manna vaktirnar með öðrum hætti þar og svo er að sjálfsögðu töluverð áhrif á hafnasjóðin hjá okkur. Skemmtiferðaskipum komum þeirra fækkaði umtalsvert og hallinn þar er meira en við gerðum ráð fyrir. Það er 100 milljón króna halli á hafnasamlaginu sem hefur náttúrulega ekki verið í mörg ár. Þannig að það sést alveg sérstaklega á hafnasjóðunum að COVID hefur verið að ganga yfir heimsbyggðina. Akureyri er svona eitt fyrsta sveitafélagi til þess að skila ársreikningi. Hvað heyrist þér svona á þínum kollegum? Eru að fara að sjá svona svipaðar tölur? Eru mörg sveitafélag rekin með dundrandi tapi? Já, það eru mörg sveitafélag sem eru í slemri stöðu. Ég held þó að stærri sveitafélagin sé í svona snöktum skárri stöðu heldur en við. En minni sveitafélögin eru mörg hver í miklum vanda og sérstaklega þau sem eru með þunga velferðarþjónustu eins og við. Einn helsti tekjustofni sveitafélagin, það er útsvarið. Þegar maður svona bara kikkar á það þrátt fyrir þetta tap, þá er útsvarið, það er að hækka milljarð. Já, bara sem betur fer, það er náttúrulega verið gríðarlega mikla launahækkanir á síðasta ári og það er náttúrulega mjög stór breyta í þessum taprekstir, þessum auknu útgjöldum hjá okkur. Það eru launahækkanir. En að samaskapi þá hækkar útsvarið sem er mjög jákvætt og var ekki beint það sem við gerðum ráð fyrir í upphafi hennar ársins. Eða sem kannski segja miðbygg ársins þegar við vorum farin að sjá fram á að COVID myndi vara lengur en í einn mánuð. Við sjáum það hennar líka að jöfnunarsjóður var hærri heldur en við gerðum ráð fyrir og sem er ákaflega gleðilegt sem er leiðis. Þannig að þetta hefur haft í ákvað áhrif á bæjarsjóð þessar launahækkanir og svo náttúrulega örlítil fjölgun íbúa og hún mætti náttúrulega vera meiri en ég allavega ég gleðist yfir þessu. Umræðurnar í bæjarstjórn þegar var verið að fyrri umræðan ársreikningin þá kom svona svolítið skein nánast í gegn að það þurfi hreinlega að skera upp reksturinn, það væri stóra verkefnið. Já, þetta gengur allavega ekki eins og þetta hefur verið undanfarin ár. Við getum ekki aukið í rekstarkostnaðin án þess að það komi tekjur á móti. Við erum nú þegar byrjuð að gera breytingar hjá okkur og það er eitt af verkefnum þessar sameinuðu bæjarstjórnar og eitt af stóru verkefnum hennar var að gera breytingar á rekstrinum og skipulags breytingar og það liggur fyrir og við erum alltaf byrjuð á því með því að færa rekstur öldrunarheimilina og við munum síðan halda áfram á þessari braut
Það er náttúrulega er gert ráð fyrir því að útvistrarekstri Hlíðarfjalls. Við erum sömuleiðis að skoða frekari skipulagsbreytingar á stjórnsýslunni hjá okkur. Þannig að það ýmislegt í farvatninu. En við erum þegar byrjuð. Á 10 árum, einhver segir ég báknið, það bara blæs út. Hvernig stendur á þessu? Sko, það kannski ekki alveg hægt að segja þessi bara báknið. Við erum náttúrulega með risastóra málaflokk sem eru málefni fatlaðra. Og það hefur náttúrulega valdið fjölgun starfsmanna. Eða það að þjónusta þennan stóra hóp kallar á marga starfsmenn. Þetta er mannaflsfrek þjónusta og við viljum þjónusta fatlað fólk vel og við leggjum metnað okkar í það að þjónusta fatlað fólk vel og viljum gera það. Og við höfum sinnt okkar velferðarþjónustu vel að ég tel. En það skýrir einna helst þessa fjölgun starfsfólksins. Í miðlari stjórnsýslu hefur fólki ekki fjölgað mjög mikið, frekar fækkað. En þegar kemur bæði að skólanum okkar og velferðarþjónustu þá hefur fólki fjölgað. Það eru þjónustunar og erfiðari og þyngri. Það eru þyngri einstaklingar sem eru þjónustu hjá okkur og það kallar á fleira starfsfólk. En samt sem áður þegar að borin eru saman svona hlutfall sem sagt tekna bæjarins og svo aftur útgjalda að þá er sem sagt starfsmannakostnaðurinn á Akureyri hann er hlutfallslega hærri heldur en hjá ansi mörgum sveitarfélögum í landinu. Já, hann er það og það skýrist einn helst af þessu sem ég var að fara yfir hérna áðan. Það er meiri velferðarþjónusta hjá okkur heldur en annar staðar. Það við getum borið okkur saman við Reykjavík. Í þessum efnum, það virðist nú bara vera þannig að fólk sækir hingað ef það með fatlað fólk á sínum vegur og það vill komast í þjónustunum sem hér, sem eðlilegt. Það oftar en ekki er meira í boði fyrir þann hóp á stærri stöðunum. Þannig að ég held að við getum svona einna helst litið dreikið okkur þegar kemur að þjónustu við fatlaða og þann fjölda sem við erum með í störfum tengdu því. En sérðu fyrir þeir að það verði stígin einhver svona stór skref á þessu ári í þá átt að skera upp reksturinn? Já, við erum bara þegar byrjuð að gera það eins og ég sagði. Það gert ráð fyrir skipulagsbreytingum og við erum nú þegar búin að sameina tvö svið, búsetusvið. Og fjölskyldusvið erum við búin að bú saman í eitt velferðarsvið og erum bara að vinna í því að innleiða þá breytingu. Við munum gera frekari breytingar hjá okkur og eðli málsins samkvæmt. Við viljum straumlínulega reksturinn og reyna að lækka kostnað eins og við getum og reyna að nýta starfsmannaveltunni í að fækka starfsfólki. Þannig að við erum að gera þetta, við erum á þessari braut, en við þurfum líka að auka tekjurnar. Okkur vantar fleiri íbúa, við þurfum að auka tekjurnar líka með þeim hætti, fá hærra útsvar. Á þessum bæjarstjórnarfundi sem ég vitnaði til, þá var ég að tala um ýmsar leiðir til að hækka tekjurnar. Þar var meðal annars ég ítrekkaði talað um að hækka gatnagerðargjöld. Já, það hefur verið rætt um það, að hækka gatnagerðargjöldin. Hjá sveitarfélögum á okkar stærðagráðu, þar verið að selja byggingarétti og við höfum ekki gert það og erum síðan með mjög svipa gatnagerðargjald og þessi sömu sveitarfélög. Þannig að þetta er eitthvað sem við viljum að sjálfsögðu skoða og að reyna að ná í auknar tekjur þar. Við munum að sjálfsögðu skoða allar matarholur hjá okkur, bæði í tekjuaukningu og svo náttúrulega í hvernig við getum laga til í rekstrinum hjá okkur. Gatnagerðargjöldin vegna fjölbýlishúsa, þau voru hækkuð úr eitthvað 5 upp í 7,5 eða 8,5. Já. Það jafnvel verið að tala að hækka þetta upp í 15%, þannig að þetta er mikil hækkun. Það er ýmislegt í skoðun, skulum við segja, og kanna hvað er hægt að gera þannig að við getum allavega staðið undir þeim kostnaði sem við þurfum að leggja í við gatnagerð og við að búa til ný hverfi og halda rekstrinum á þeim í lagi. En ef að bærin hækkar gatnagerðargjöldin svona mikið, sem þetta eykst þá ekki bara ásóknin í lóðirinn í Eyjafjarðarsveit, Hörgársveit og svo framvegis? Nei, ég held að það er nú alveg mikil ásókn þangað líka, en það er líka mikil ásókn í lóðir hjá okkur og það eru margir sem vilja búa hér og við erum á þessu svæði, þannig að ég efa það stórlega.
tölum áfram gjöld, sem sagt, bílastæðagjöldin í miðbænum. Þetta er svolítið svona viðkvæmt málið. Sem sagt, að taka upp bílastæðagjöldin, það leysi nú lítinn eða engan vanda. Það er kannski ekki að þetta muni leysa 1,6 milljarða tap hjá sveitarfélaginu, alls ekki. En okkur þykir eðlilegt að skoða þetta og bæjarstjórn var algjörlega sammálaði því að fara í það að hefja upptöku á bílastæðagjalda, tökum bílastæðagjalda. Og við erum að þá horfa til nútíma lausna og það ekkert verið að innheimta bílastæðagjöld allstaðar í bænu. Það verið náttúrulega einhver gjaldfrí plása áfram. En við teljum að það sé ekkert óeðlegt að fara í að innheimta bílastæðagjöld eins og mjög mörg sveitafélög hafa verið að gera. Þannig að það kostar að reka bílastæði. Það kostar heilmikið bæði að búa til bílastæði og reka þau. Og það sem við erum að horfa til er að nýta tæknina, að nota upp svona smá forrit eins og bílastæðastöður Reykjavíkur hefur verið að vinna með. Og þetta er eitthvað sem við munum sjá á fleiri stöðum og fleiri bæjarfélögum, það sem er mikil umferð ferðamanna. Þannig að þetta er bara eðlileg þróun í mínum huga. En hvað finnst þér alltaf þessa umræðu þá sérstaklega svona á samfélagsmiðlum þeir loga út af þessu? Já, ég hef fullan skilning á því. Alla breytingar eru erfiðar og það er ekkit skrítið að fólk hafi skoðunir á þessu. En hvað með ég svona önnur svona smá gjöld eins og til dæmis að rukka inn í listigarðin? Er það á teikniborðinu ennþá? Það er alltaf svona í svona bakhöndinni en það hefur ekki verið nein ákvörðun tekin það ennþá. Launin þau hafa hækkað þó nokkuð mikið. Hvað með styttingu vinnuvikunar í aðdraganda síðustu bæjarstjórnarkosninganna? Þá minnir mig nú að allir bæjarfulltrúar hafi lofað styttingu vinnuvikunar. Hvað er að gerast í þeim efnum hjá Akureyrarbæ? Það er náttúrulega í gangi og það er byrjað á fullu að stytta vinnuvikunar hjá fólki og það er búið að fara í mjög mikla vinnu í kringu það. Þetta verður náttúrulega kostnaðarauki þó að hafi ekki átt að kosta neitt. Þá verður það alveg örugglega kostnaðarauki. Þetta er mikið hagsmunamál hjá launþega hreyfingunni en þetta mun leiða til aukins kostnaðar hjá okkur. Við sjáum það bara nú þegar nema við ætlum að fara í einhverja þjónustu skerðingu og ég er ekki alveg viss að það sé endilega stemning fyrir því. En ég styttingu vinnu vikunar og ef ég mann rétti þá í samstarfssáttmálanum sem sagt þá meiri hlutans eða fyrirvendi meiri hluta þá talað að fara í tilruna verkefni styttingu vinnu vikunar einu og sér hefur þetta tekið skemmri tíma heldur en var svona upphaflega gert ráð fyrir? Nei, ég held að við séum bara alveg á áætlun með það og við séum bara alveg að starfa samkvæmt plani þegar kemur að því. Hvað með að selja eignir, tökum þetta bara Norðurorku, er verið að ræða það? Nei, ekki Norðurorku. Maður selur ekki fjölskyldiselfið karl. Og það er, nei, alls ekki. En hvað með einhverja aðrar eignir, geturðu nefnt eitthvað sem í umræðunum að komi til greina að selja? Það er nú helst að þið nefndar fasteignir sem í eignasölu. En ekki eignir sem eru að gefa af sér góðan arð. Það er ekki slíkt. Öldrunamálin, þau hafa verið mjög til umræðu núna og mánaðamótin þá tekur einkarekið fyrirtæki við rekstrinum. Það kom nýverið út í skýrsla sem að sýnir að öldrunaheimilin eru almennt rekin, eru undir fjármögnuð. Útkoma þessara skýrslu, hvað þýðir hún fyrir ykkar málstað undanfarin ár? Já, hún náttúrulega leiði það í ljós að hvað við höfum verið að berjast fyrir. Hún leiði það í ljós að það er augljóst mál að rekstur öldrunarheimila landinu er vanfjármagnaður. Og við erum stæðsta sveitafélaga rekna, höfum rekið stæðsta sveitafélaga rekna hjúkrunarheimili í landinu og stæðstur hluti af taprekstrunum á heima hjá okkur þegar kemur að þessu og það stýður náttúrulega við okkar málflutning. Við höfum tala það að þetta sé vanfjármagnað rétt eins og öllin einkafyrirtækin sem eru í rekstri öldrunarheimila eða hjúkrunarheimila og það bara liggur í augum uppi að þetta er algjörlega vanfjármagnað rekstur og hann þarf að skoða algjörlega og alla þessa þjónustu
frá grunni. En eftir að þessi skýrsla kemur út og við getum þá að tala að þetta sé staðfesting á ykkar málflutningi, hvað þýðir þetta, þessi skýrsla fyrir að gera upp síðustu ár? Er þið núna að spá og spekulera að fara í mál við ríkið? Nei, ekki út af þessu. Ég ger nú ekki ráð fyrir því að það verði feitan galt að flá þar. Við munum að sjálfsögðu skoða réttarstöðu okkar, hvort að það sé eitthvað þar, hvort að við getum ná tilbaka okkar tapi með gjöf með rekstrinum. En nei, ég efa það. Ég geri nú ráð fyrir því að ríkisvaldið fari í algjöra endurskoðun á þessari þjónustu og meðal annars er nú framkvæmdastjóri öldrunarheimilanna að í því að skoða öldrunarþjónustu í landinu í allsherjar endurskoðun á heilbrigðisráðuneytinu. Þannig að ég held að það sé öllum ljóst að hér þurfum við að skoða rækilega reksturinn allstaðar í landinu. En sem sagt bærinn skilar rekstrinum núna til ríkisins, það er engar ekki fyrirtæki sem að teku við rekstrinum. Hvað er það heldurðu svona er í fari engar rekstursins sem að gerir því þá klift að ég reka heimilin betur heldur en Akureyrarbæ var gat gert? Sko, ég held að það líki alveg augum uppi eins og ég var að segja. Að það þurfum við að endurskoða fjármögnuna á hjúkrunarheimilum og hjúkrunarþjónustu í landinu. Það var alveg ljóst frá upphafi að það var rætt líka kæmi eitthvað jákvætt út úr þessari skýrslu, Gylfa nefndarinnar, svo kölluðu. Þá væri Akureyrarbær, myndi honum ekki snúast hugur. Við værum ekki að fara að halda áfram með reksturinn þrátt fyrir það að það kæmi auki fjármagn inn í reksturinn. Það var alveg alveg ljóst fyrir. Enda var aðdragandinn mjög langur að því að skila þessum rekstri. Sjálfsagt hartnar 10 ár. Það er líka ljóst að launin hjá sveitarfélögunum er umtalsvert hærri heldur en hjá öðrum fyrirtækjum í velferðarþjónustu. Það er þannig að starfsfólkið sem er hjá Akureyrarbæ nú þegar mun færast yfir á sömu kaup og kjör og er í dag og verður verður með þau kjör þar til að kjara samningstíma líkur, þá er farið í að endursemja. Það er mjög mikil starfsmannavelta á öldrunarheimilunum. Það er mikið af fólki sem er ráðið inn hverju sinni. Það er alveg ótrúlega margir ráðningarsamningar á ári. Þessir aðilar að fara inn á nýja samninga, þannig að strax byrjar kostnaðan að lækka þegar nýtt fólk er ráðið inn á nýjum kjarasamningum. Áttu þá vona því að bara ég segjum að það kom inn nýr starfsmaður fyrsta júní eða júli að hann farið þá á aðra kjarasamninga? Hann fer á aðra kjarasamninga heldur en þeir sem eru, sem eru nú þegar. Þetta eru lögum aðilaskipti sem tryggja þetta. Þannig að það fólk sem er í starfar hjá fyrirtækinu nú þegar, eða þess að hjá öldrunarheimilinu nú þegar, það heldur sínum kaupum og kjörum en nýtt starfsfólk sem kemur inn, sem er ráðið til nýs aðila, að þeir eru á öðrum launum. Þannig virka lögum aðilaskipti. En þið hafið, ég er væntanlega rætt við þetta fyrirtæki sem að tekur við rekstrinum. Hvaða væntingar hefur bærin til þess að þarna verði sama eða mjög svipuð þjónusta? Já, við höfum væntingar til þess. Allt það sem hið nýja fyrirtæki hefur borð á borð fyrir okkur er þess eðlis að við bindum mikla vonir við það að það verði haldið áfram því góða starfi sem hefur verið á öldrunarheimilunum í okkar tíð. Við höfum líka og bindum miklar vonu við það að við munum vinna þétt saman að þjónustu við aldraða á Akureyri. Og ég er alveg sannfærð það að við munum að halda áfram að þróa þjónustuna eins og við höfum verið síðan að fyrir okkur. Við erum náttúrulega líka ekki bara að reka hjúkrunarheimili, heldur við erum líka að reka félagslega heimaþjónustu, við erum með heimsendan mat, við erum með félagsstarf og svo framvegis.
Og það er hægt að samþætta þetta miklu betur þannig að við séum ekki með sóun í kerfinu og þannig að fjármagnin nýtist betur og það má gera betur þar. Komið þið til með að semja við þetta fyrirtæki ýmsa þjónustu sem er þá sagt, á höndum bæjarins í raun og veru, hvað var það þjónustu við aldraða? Nei, ég ekki að tala það, heldur samvinnu. Og samstarf það hvernig við getum verið með þjónustuna. Og samtalið svo mikilvægt hvernig við getum séð hlutina fyrir okkur. Og þar erum við alveg á sama báti að við viljum þetta mikla samtal og samstarf það hvernig við getum verið rekið þjónustuna. Við erum ekkert að fara að láta þessa þjónustu frá okkur. Þetta er hluti af okkar verkefnum, sveitafélagsverkefnum. En mun bærin fylgjast grannt með rekstrinum og hvernig öll þjónustan er? Já, auðvitað munum við gera það. Það er þó ekki okkar hlutverk, en við erum með aug og eyru, sko, og munum fylgjast með. En þetta er verkefni ríkisins, það eftirlitið er af hálfu landlæknis og sjúkratrygginga og það er þeirra að sjá til þess að reksturum er eðlilega og ég hef enga trú að öðrun hann verði það. Þeir aðila sem við höfum hitt frá heilsuvönd tala með þeim hætti að ég held að íbúar og aðstandendur eigi ekki að bera neitt kviðbóa í brjósti. Tölum næst aðeins ástildur skipulagsmál á oddeirinni, það verður sem sagt því að bindin eða svona ráðgefandi kostning núna svona sem er í farvatninu, þessi háhísi sem að voru kynnt, er þetta ekki alls saman bara vitleysa þessi umræðu, er þetta ekki bara farið út um holt og móa? Nei, ég held að fólk þurfi að fá að tjá sig skipulagsmál, þetta er hjartað í hverjum bæ, það er að fá að tala skipulagsmál. Og það er það sem allir hafa skoðun á, það er skipulagsmál. Og það er ekkit bara bundið við Akureyri. Það á við um alla bæi landsins. Við höfum öll skoðun á því hvernig við viljum sjá bæin okkar þróast. Þannig að það er ekkit skrítið þó hún fari út og suður umræðan skipulagsmál. Svo getum við öll haft okkar skoðun á því hversu skynsamleg hún er. En það er mjög mikilvægt að fólk fá að tala og það sé samráð við íbúana. Aðeins meira skipulagsmálin, ein svona verðmætasta lóðin á Akureyri er líklega það sem Akureyri að völlur stendur núna í miðbænum. Það hafa komið fram, bara frá formanni skipulagsráðsum að það ætti að koma svona einhver svona út í vista garður. Það er þetta málstað? Þetta er nú bara á hugmyndastíð. Þetta eru bara hans persónlega hugmyndir sem hann er að viðra, sem eru mjög skemmtilegar og allra aðtegli verðar. Og það er ekki búið að breyta neinu varðandi skipulagið Akureyrarvelli og það er náttúrulega eitthvað ferli sem tekur tíma og þarf að hugsa mjög vel. En samt sem áður þá stendur það upp úr svona þegar ánægjuvogin er mæld að svona minnsta ánægjan eða mesta óanægjan er með skipulagsmál. Bæri þarf að gera eitthvað í þessu? Það er líka hástökkurinn í þegar það kemur að næstu þjónustu könnun, eins og þess að á milli ára, þá eru skipulagsmálin algjör hástökkurinn. Og við höfum verið að vinna mjög mikið með að bæta þjónustuna og auka upplýsingagjöfina. Höfum átt samvinnu við upplýsingafulltrúa og bæjarins um það hvernig við getum kynnt skipulagsmálin betur og höfum verið að nýta óhefðbundna leiðir við að kynna skipulagsmálin enn frekar og við teljum að við séum á réttri braut þar og við lítum svo á að skipulagsmálin séu þjónusta við íbúana og það skiptir máli hvernig það er kynnt og hvernig það er framleitt. Þannig að við höfum verið að breyta okkar ferlum með skipulagsmálin. Alþingiskostningar, það er svona, verða svona í september ef ég mann rétt. Þau mál sem þú vilt sjá að verði ofalega í umræðunni í aðdraganda kostningarna, hvaða mál er það helst svona sem þeir dettur í hug? Ef ég horfi bara svona prívat og persónulega, þá held ég að það þurfi að horfa á öldrunarmál, hjúkrunarheimilismál, og hvernig við ætlum að haga þjónustu við aldraða í framtíðinni og til framtíðar. Þetta er eitt stæðsta verkefni ríksjóðs, það er að sinna hjúkrunarheimilum í landinu og ég held að þetta sé bara stæðsta verkefni það að ná einhverju samkomulagi það hvernig við ætlum að haga þessum málum til framtíðar. Hvernig við ætlum að horfa til Norðurlandana og fleiri sem hafa verið að gera þessa hluti vel.
og það er fullt, við höfum fullt af góðu fólki sem með frábæra hugmyndir það hvernig hægt að gera þetta vel fyrir sama fé. Bæjarstjórinn að sjálfsögðu horfir til innviðamála og hvaða, hvernig við ætlum að haga innviðum okkar til framtíðar og hvernig við horfum á samgöngumál, raforkumál, þjónustu við borgarana af að hálfu hins opinbera bara í heildsinni, hvort sem það eru heilbrigðismál eða menntamál. Þannig að ég held að þetta séu stóru þættin, það eru heilbrigðismálin og svo eru innviðamálin. En með að við svona kostningabaráttur undanfarinna ára finnst þér oft á tíðum að umræðan hún sé svolítið svona yfirborðsvið kennd og kannski allt of mikið af innan tómum kostningaloforðum? Já, það er alltaf þannig. Ég held síðan þegar að hinni kjörnufulltrú og ný kjörnufulltrú er jafnvel, fara að kynna sér málin þá átt að segja á því að málin eru jafnvel miklu flóknari heldur en þau lít út fyrir að vera. En það þarf að skera upp mjög víða, það þarf að laga til víða og huga því að fara betur með opinbert því. Og bæjarstjórn og Akureyri er ekki á leiðinni frambóð? Nei, hann er ekki á leiðinni frambóð. Ásthildur Sturludóttir, takk fyrir komuna. Takk.